Beto zola kubanda culte ya beto ya suka ya bubu yai dimanche le 24 janvier 2021 culte dominical na nkumbu ya tata ya mwana na ya mpeve ya longo. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. La grâce, la miséricorde et la paix vous soient données de la part de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, dans la vérité et dans l'amour. Amen. Amen. Beto kakutela beto nyonso na bo bakoko telema toko telema pona koyemba konsiki Kintwadi numéro 216. Lubana banzambi zilelo banzizo kazi kutifaba bo ela kuwa moyo kazambika taize tikundi ezamula. Haleluya, haleluya, kwa Mungu siwo kwa babo kazi Kameno vwanda tikete bofanda na bo batelemaki pe toboneli nzambe na biso. Nzambi tache beto kena mazulu, nzambi ya lulendo, nzambi ya nkenda tate ya nzitusi na mekusila diaka beto lenvo na kutala kilumbu ya bubu ya lumingu matondo tata nzambi beto kena kubombi dila ngena kuyekula ngelu kutukuni ya beto yai kuza tuadisa ya ungemosi matondo nenge mesila beto lenvo kondo beto merite ya utata nzambi na kuparticipe na culte yai ya vwanda beto baina kele kwaku ya vwanda baina kele baisi ya nzenza na Amerika na Europe na Asie na Oceanie na Afrika nzambi ya moyo beto zula kutonda nge ni kuna beto na kuyadisa nge culte yai nkolo yaka kokamba liyanga ni oyo na nguya na yo yaka kokamba liyanga ni oyo na nguya ya molimo mosantu nzambe na biso pwete bampate no basili kosanga na bisika nyusu bango bazali tikete molimo na yo akonza kati na mitema ya bana na yo nyonso tata nzambi mpevi yange kuyala bantima ya beto kuvua beto mvimba kati na lukutukuni ya tata nzambi mbatukulu na msukuni ya culte yai beto zula mwana lulendo na bimangu yange mazulu yange kuvanda mwasi nkemu yange kumonika na nzila ya ngimbudulu nkemu yange kumonika na nzila ya lusambulu nkemu yange kumonika na nzila ya ndongolo ya mambo ya nzambi nyonso kosalama awa tikete nkembo na yo emona na nzambe kemboso yange tata nzambe na presence yange inakele manifeste katikati na beto nyonso na nkumbi ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kilokola yai bankundi na Kristo tolingi ko belema liboso ya Njambe
Écoutons, mes bien-aimés, comment Dieu veut être servi. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Amen. Amen. Na antadisi ya mambo ya bankundi na Kristo nani na tubatiani kulungisa. Liboso na maloba oyo nana kokolobete ya kokisi yango. Nana kasi na biso kokolobete na solo ya lingi nzambe na motema ne nyonso na makanisi ne nyonso na molimo ne nyonso pe alingi mojalani na ye. Nana betu nenda tubatiani zo la nzambe na makedika nyonso to ne zo la mpange yandi. Sabu na tikalo tu zo la mpange betu ngala yeni keleve. Nga ba division keleve. Nga kutonga bapangi keleve, nga mambo yimbi keleve. Kala bitu mezo la nzambi, nga bitu na kuwa na study yaka ba marabu ve, nga bitu na kuwa na study yaka ba nganga ve, nga bitu na kuwa na diaka na ba praticien ve. Ça veut dire que bitu na kutrahir nzambi, na ntango na bitu na kuwa na study yaka ba nzambi ya kaka. Na ntango bitu na kusala ba mpangi imbi, kuyindula imbi na ba mpangi, betu ke na kusala imbi. Alors que mambo nzambe zo na betu ti, betu funa kuzula ba mpangi, betu mutindu betu mosi. Nikuna nantadisi ya mambo ya inkundi na Kristo nyongoloka. Liboso na maloba oyo nzambe siliko talisa biso na tongwa lelo misokama bondela senga bolim sepai na nzambe. Poeti maloba na nzambe lobiete revenez à moi et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Sentez votre misère, soyez dans le deuil et dans les larmes. Que votre rire se change en deuil et votre joie en tristesse. Humiliez-vous devant le Seigneur et il vous élèvera. Nikuna nantalisi ya tata nzambi, bika muntu kunyongoloka na kulomba lemvo. Senga bolim sepai na nzambe. Na tango tuzaliko yemba ite na nzembo uzaliko kanisa na sa motema na yo na kosenga bolim sepai na nzambe. Bembeja izata kedika kwa no bona ngusi kidi no wakai kaye kata jajo sono kukaisa bembeja izata kedika kwa no bona ngusi kidi no wakai kaye kata jajo sono kukaisa katika jo bele kwa belo babo sono bebe yake nikaipo kanga kedika katika jo
nzambi lemvo kila nge esika ozali misoka masenga bolimbisa epai na nzambe bondela ete nzambe alimbisa bipengweli na yo nyonso tobondeli nzambi tache beto kena mazulu tate ya nkenda tate ya nzitusu iname kuzola beto mingi na zola ya kitata ngemeluta kutungula diaka beto na nzila ya mambu ya nge na kubambula beto moyo tutu na kuzola nge nzambi na ntima ya beto nyonso mayele ya beto nyonso na mwele ya beto nyonso na kuzola pe bampangi ya beto kada beto nazola bampangi ya beto beto ke vana banja makedika kada beto nazola nge nzambi beto ke vana banja makedika tata nzambi ngarbi fumingi kena kumwonika ve katikati na beto de bampangi tona nge nzambi nkolo yaka kolimbisa biso limbisa bana na yo nzambe bo nyonso bazolanda liyanga ni oyo bisika nyonso bango bazali nkolo tika tolimbisa bango na nguya makila na Yesu Masiya lemvokila tata nzambi ya vwanda kento ya vwanda bakala tata nzambi banzonzolo ya beto bandiatulu ya beto bankadulu ya beto mavanga ya beto bifu ya beto ya imbi nzambi lemvokila soki yo limbisi biso te nzambe liyanga ni oyo kozala kaka ni bomoto kosala me tozala posa ya présence na kati na liyanga ni oyo nzambe yaka kolimbisa biso nzambe lemvokila beto nyonso tambula beto mutindo abani enge matondo sabona tingeke tungurlaka ventima ne ken nyongolo kaka na ya kiadi kana mwana melomba lemvo na ntima ya kukuluka ngeke lemvukilaka peto tieni kete na tangoyo osili kolimbisa biso nyonso na nguya makila na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya amen Amen. baloba na nzambe elobi ete kadi bonso bwabu nzambi wazolanza vuavana mwana ndi mosi kaka pasi wonso ulekilanga minuka na bungwako kasi kakala moyo wa mvuyamvu car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point mais qu'il ait la vie éternelle amen Amen. nina nzila mambo ya nzambi ya mungiselo nzambi zola kutuba na beto nyonso kada beto me kulomba lemvo na makedika nyonso nzambe alimbisi biso na kombo ya tata ya mwana pia molimo mo santu amen Amen. beto ke himela kuyangalala Tala me janza bidikatula masumu mwana mosi wa singulu anza mise iya ni mfumu yetu ya lukulu iya ni mfumu mkulu swe iya ni mfumu yetu yetu ya lukulu mwana bebe wasabi kukatula masumu iya ni mfumu mkulu iya ni mfumu
kila beto nyonso na kutuba haki mbangi ya kiminu betike tuba haki mbangi ya kiminu meni sa kiminu munzambi ya mpungu tukwendeno meni sa kiminu munzambi ya mpungu itata tatulendo twatwa nsoni iyandi wa ilikazulu na ntoto meni sa kiminu mu Yesu Kristo ni mwana mosi wa nzambi ni mfumu wetu ni yandi wa ya kusuka mpeve ya longo waputuka kwa ndumba ni Malia wakwa msuka Poncio Pilato wakoma basi wakulusi wafwa waziku wakulu mukamutia abafwa mulumbuki ya bitatu wafuluka mubafwa wayenda kuzulu kuna kavwanda alwekala lubakala lwa nzambi nitato tatulendo twatwa nsoni tukakuna sakavutukwiza mufundisa bamoyo na bafwa neni saki minu mumpeve ya longo na mulibundu lya bala banzambi baba nsoni ni mvukani ya balongo na mundyambudu lwa masumu na mumfuluku lwa bafwa na mukizingu kya mankululu. Amen. Amen. Bika beno vwanda tikete bofanda na kilokola ya ibe tozola kuluta na kuyamba sana mambo ya nzambi maison lati. Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, qui seul fait des prodiges. Béni soit à jamais son nom glorieux, que toute la terre soit remplie de sa gloire. Nina nzila mambo ya nzambi yai, beto zula kuzulisila ngizuli ya mbote kupesa mbote, na dibunde Yesu Kristo bisika nyonso bene ikele. Tolingi kopesa mbote, na lingomba na nzambe, lingomba na Yesu Masia, bisika nyonso bozali. Lingomba na nzambe mbote na bino! Mbote! Mbote lisusu! Mbote! Libundi Yesu Kristo mbote beno! Mbote! Mbote diaka! Mbote! En tout cas, nzambi sakumuna beno, quel que soit kote ngekele na kulanda kilti yai. Zabati mfume yambange imene na munkembo yai. Quel que soit esika yo zali kolanda liyanga ni oyo yeba ete nkolo asili koyamba yo kati na liyanga ni oyo na tango oyo toli koyemba pona kokumisa nzambe mukimpwaza ya luba na tiku musu ikela luba watu ya kulomuna kwa kitikongo mutami kabia zolele kudutwa kisa mutiyangana ya kitete tunakota mukimpwaza ya luba na tiku musu ikela luba watu ya kulomuna kwa kitikongo mutami kabia zolele kudutwa kisa mutiyangana ya kitete tunakota tena neno mukitwa kitikongo tena neno mukieleka kitikongo kana munakela luba watu ya kitete tena neno wakati ya kuma kitikongo tena neno mukitwa kitikongo tena neno mukieleka kitikongo kana munakela luba watu ya kitete tena neno wakati ya kuma kitikongo yani jadi ya mutoza kile ukateno tani mote ukakuna yote tena mayena takaba kukana tena neno wakati ya kuma kitikongo yani jadi ya mutoza kile ukateno tani mote ukakuna yote tena mayena takaba kukana tena neno wakati ya kuma kitikongo tena neno mukitwa kitikongo tena neno mukieleke kitikongo kana munakela luba watu ya kitete tena neno wakati ya kuma kitikongo tena neno mukitwa kitikongo tena neno mukieleke kitikongo kana munakela luba watu ya kitete tena neno wakati ya kuma kitikongo tena mayena takama kukana kwenda nyozi na kumina lusyama wakati tunamona mono takigena yeno tena neno wakati ya kuma
tokomi kobelema mpona koyoka maloba na nzambe betoke na kufinama na kuwa mambo ya nzambi ikuna bitike na kulomba na mama nkengi mbungu na kusambila nzambi kubika bantima ya beto na kuyamba mambo ya yandi na kiese nyonso kotenge ikele ngepe sambila beto ke kusambila tata beto nzambi ngekena mazulu beto kena kutatamana kutonda nge samuna chitangu be kulunga yina beto maseku wa mambo ya nge nina yina beto kena kulomba na nge yina libundu ya nge meku yina makerika tata nzambi na kuwa luzolo ya nge bika na kilokole ya itata nzambi nge kudingimisa nyonso ilikia kufwana kanabe nge kuyonzika na nge kerika tata nzambi mambo yange kerika tata nzambi ilikia kulongwa nge fana kujatikisa nyonso ilikia kufwana kanabe dingimisa bazandu ya batima ya bayange samuna tiba kuwa mambo yange ebo na kilokole ya mambo yange ya kululendo mambo yange ke kubomba ya kaya bange mambo yange ke kusikinisaka bayange mambo yange ke kutwarisaka bla kunungisa bayange bika na kilokole ya ikaka pebe yange kuyala kilokole ya nina ina tata bika nge kufungula matima ya kipeve makutu ya kipeve ya kisuni jatikisa nyonso ebo na kilokole ya kisielo inangebe kusola kerika tata nzambi pesa ya lulendo mutindu mambo yangeke na kuzonza kena tangu yina baba kutala Filipi kena kulonga kifumu ya Yesu Kristo bimbebo kena kunyakuswa bapeve ya hivi kerika kena kuvaika nina yina na kilokoli yai bika lulendo ange kumonika kumbu yange kukemboswa samu na tingekele nzambi ya lulendo dibundu yange meku yinama na kuwa mambo yange na kumbu ya Yesu fumu ya kisalu betu mekulomba amen amen tokotanga amaluwa na biso ya liboso et komami na mokanda ya Esaïe chapitre 9 le verset 6 betre ça la première lecture biblique ya beto mais sonama na mokanda ya Esaïe chapitre 9 le verset 6 lisons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Il doit étendre son autorité et assurer une paix sans fin. Il occupera le siège royal de David et régnera sur son empire pour l'affermir et le maintenir en établissant le droit et l'ordre de Dieu, dès à présent et pour toujours. Voilà ce que fera le Seigneur de l'univers dans son ardent amour. Amen. Amen. Betke telama na kuyamba mambo ya nzambi soko koko telema pona kuyamba maloba na nzambi. Milongi mieti longa kanti kebo keti longa kwe bandu beka sodi aba ukite soja mamu kanda kina nyuma anu bingila nukungila kisa isungozo wabakaka bana kwisa inama ubana kona baya ubana kebo swa Bota muita cuia,
Nzambi ya moyo, nzambi ya nkenda. Beto zula maintenant kuwa luzolo yange na nzile ya mambu yange. Dibundu yange mekudinga mana kuwa nge mfumu zonza. Baba yange kena kuwa na nkumbi ya Yesu Kristo. Ba mpati no basili kofanda nkolo pona koyoka yo. Siketo loba kati na mitema ya bana nona nzela maloba na yo nzambe na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Mambo ya nzambe tukelongoka nina guide biblique mepesa na beto. Yamesonama na mukanda ya Luc chapitre 13, les versets 22 à 30. Luc chapitre 13, les versets 22 à 30. Lisons la parole de Dieu au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Dans Luc chapitre 13, les versets 22 à 30. Jésus traversait ville et village et enseignait en faisant route vers Jérusalem. Quelqu'un lui demanda, « Maître, n'y a-t-il que peu de gens qui seront sauvés ?» Jésus répondit, « Efforcez-vous d'entrer par la porte étroite, car, je vous l'affirme, beaucoup essayeront d'entrer et ne le pourront pas. Quand le maître de maison se sera levé et aura fermé la porte à clé, vous vous trouverez dehors. Vous vous mettrez à frapper à la porte et dire, « Maître, ouvre-nous. » Il vous répondra, « Je ne sais pas d'où vous êtes. » Alors vous allez lui dire, « Nous avons mangé et bu avec toi. Tu as enseigné dans les rues de notre ville. » Il vous dira de nouveau, « Je ne sais pas d'où vous êtes. Écartez-vous de moi, vous tous qui commettez le mal. » C'est là que vous pleurerez et grincerez des dents. Quand vous verrez Abraham, Isaac, Jacob et tous les prophètes dans le royaume de Dieu, et que vous serez jetés dehors. Des hommes viendront de l'est et de l'ouest, du nord et du sud, et prendront place à table dans le royaume de Dieu. Et alors certains de ceux qui sont maintenant les derniers seront les premiers, et d'autres qui sont maintenant les premiers seront les derniers. Amen. Amen. Ngudi ensemble au thème général, il y a semaine hier qu'on a dit le royaume de Dieu selon les enseignements de Jésus-Christ. Bokonji na njambe kati na mateya ya Yesu Kristo. Kimfumu ya nzambi na malongi ya Yesu Kristo. Bokonji na nzambe kimfumu ya nzambi, le royaume des cieux, c'est le royaume de Dieu. Il n'a aucun kuzonzila le royaume de Dieu, pas qu'un kuzonzila le royaume des cieux, c'est la même chose. Et puis kete la tinantangu na Yesu me kuisa na mtoto yai. Kimfumu ya nzambi kuizaka na katikati ya beto. Samuna ti Jean-Baptiste zonzaka yao. Beno kubama, beno vilwa madiela, kimfumu ya nzame kuma lukufi, kimfumu ya nzame kuma na kati ya beno, ni Yesu. Alors bankundi na Kristo, enantangu ya ipe, ila kimfumu ya nzambi, mekumwanika na katikati, ya bayayandi, betu fana kuzabati, betu fana kuvilula madiela, betu fana kuvanda babancha kukutuka purka, beto tambula kimfumu ya mazulu dibundi si kama Siama tatamana nunga samu na kukota na kimfumu ya mazulu ngefu na kuvanda muntu ya mavanga ya mbote muntu ya kadulu ya mbote ni kuna ngeke tambula lemvo na kukota na kimfumu ya mazulu yai beto kele na ntoto en tant que ba chrétien lolenge tozali awa na mokili en tant que bana na nzambe esengeli to la kisabo konzi ya nzambe katikati na biso na nzila bizale na biso
kana betu ke babantu nime kutambula deja kimfumi ya nzambi awe na toto yafo na monika na nzila bifu ya beto dibundi sala Sambila. kana bifu kele ya imbi eliko lobete biso na yenu to yambi bokonzi ya nzambe te moto oya sili ko yamba bokonzi ya nzambe kati na bomo ina ye bizale na ye pe sengeli emonana ezale ya sika pe ya malamu oye kopesa lokumu na tata nzambe bankunde na Kristo beto zaba petiki mfumu ya nzambi kena kufingila beto mutindu di zulu ina yisu na kwenda kubikila beto bifulu le royaume de Dieu kana muntu na kukota kuna bankunde na Kristo mutindu tumakutuba yao yani fana kuvanda muntu wa kulunga bankunde na Kristo mambu ya beto kutanga maluba na nzambo tosiliko koma tosiliko tanga bandinga mikati na nkolo ezali kotalisa na biso Yesu Masia oya zali kosolola na ba ya ye Yesu kena kumokana na ba yina kena yandi kintwadi na ntangu na Yesu kena kuzieta yani kena kwenda bambanza Yesu kena kwenda babwala na babwala yani vandi kwenda kulunga mambo ya nzambi yani vandi baka nzila ya Yerusalemi ene kuna na ntangu bakena kuzieta ina Yesu kena kwenda lunga mambo ya nzambi abitu wana kuzaba ti ninga bantu mingi bandiku wa Yesu na kulonga me bantu mingi pe vandi ndima yandi ve bantu mingi vandaka na bantini ya kukangama bato kaka ndambo bazalaki konzima yelo kola mobikisi kasi ya mingi ndeba o bakangama kina bizale na bango na mabena bango ndena yango muntu mosi miku yufula yandi ni mfumu ngale ke kwa na babantu fyoti kwandi ke kuvuka nkolo bato kaka ndambo bakozolo biko tala question kana kupoze na yandi na kuwa mambo ya nzambe na Yesu kana kulonga baino tele mutindu mambo ya ngolo na kuzona mibanani kwandi ke kuvuka en fait babati kwa ke vuke na ntadisi ya mambo yai alors ni kuna Yesu kana kupesa mvutu efforcez-vous d'entrer par la porte étroite car je vous l'affirme beaucoup essayeront d'entrer et ne le pourront pas. Yesu kana kulonga yana kuzonda ti beno kota na mwele ya kufietama sabu na ti mukana zabisa beno na makedika mingi ke kumeka bebake yela ve yazola zonda ti Yesu kana kuzonza na yandi ti te kila nge yufula ti ngana babantu shoti kaka ke kota na dizulu sosa tena na kuzaba eske ngana nkumbi ngeke vuande kusonama na mbanza na dizulu ya tata liboso ete oluka koyeba eske bato boni bakokota ndambo kaka ya motuya lukana no yeba eske kombo na weko zala kokomama eske kume ngeke vande kusonama ça veut dire que na kifule kusosete tete bampangi ngemo sikitula tete kizingu yange sunge tete kizingu yange parce que bato mingi batala kaka bizalele baninga me yemo ko azali ko kanisa na bomo ina yemo ko te mingi betiketala kaka bampangi eske yandi yake kuvuka eske ngana menge mosi eske tu es sûr que nkumi ngeke ya kusonama na mukande ya moyo eske ngeke le sûr que ngeke kota kombo na yue komami na buku ya bomoi eske ondimi yango eske uzane like na yango poete nkola zali koloba esengeli to kota na porte beto kota na mielo beto sadila ngolo porte yango kele kwa ni fioti nina kuzonda ti mambo ya nzambi kele ngolo beto na kukota na mwelo ina ni kusungika bifu ya beto na kukatula mavanga ya imbi ce n'est pas facile mais avec Dieu tout est possible na kukota na mwelo ina ya fioti kidivo nkume nge kusonama na mazulu yenge fona kusungika banzonzolo yange en tant que mwana nzambe depuis ondimi Yesu Masia bizale na yo zali ndenge nini est-ce que ya solo zana kase bolingo na baninga est-ce que na makedika ngeke na kudiata na kati ya kiyenge na bampangi est-ce que na makedika ngeke na kudiata na kati ya boma ya tata nzambi depuis ngebe ndima Yesu Kristo watu mutsinge na kudiatila mebetu na kukota na bizulu betike kota na mwelo ya kufietama mekana betu ke kota na mwelo ya kufietama si betu kena na bifu ya imbi ba mambo ya imbi betu na kukota kuna asiki kala betu kena mavanga ya imbi na kena kuniongisa nzambi na makedika betu ke lenda vena kukota na mwelo ini ya kufietama ila yangu sikena kuzonda ti mingi ke kumeka bake lenda vesa na mekangama na biesi ya ntoto yai mingi ke kumeka bake lenda vesa pasko mekangama na bimvuama ya ntoto yai
wana ezali lokola ba charge ko sala ete to ko kokota na porte pona kokota lola te to kangami na bozwi na biso to kangami na minkembo ya toto yai betime kangama na mvuile toto yai na biesi ya toto yai wapi mutile tikele na kutambula kimfumo ya mazulu na kundi na Kristo nzambe asunga biso mutiendu Yesu kana kutuba yani mositi na ntango ina mfumo ke kuisa mfumo ya inzo ina nikitelema nikikanga mwelo ya yandi oh baina nyoso ke na nganda bake bana kukonkota na mfumo zibula beto mwelo mfumo beto kota ani kuna mfumo ke zonda ti mumezaba vebe nike banani dodo Noah tuzibudile Noah kumbanza tombe tata tweti didi la yaye kamonoko yena yenzambi tata nzambi kengiyo welenge yake vuane mutindu ni yina na tangu ya Noe yina mtata nzambi imekuzona Noe tunga nzaza imbilutilaka mingi baba tukotaka na kata ba onti valori ya ngitukulu nowe kutunga nzambi mekanga baina bikanaka na nganda kwa siku za konkota nowe zibula betu munu ve muntu akuzwa inzo muntu akuzwa nzaza ya nekanga nekwenda tafuso bafukilaka yempene kuzonda si mfumu ya inzo tangwa nke telama na ki mfumu ya yandi yanke kanga inzo ya yandi baina nsike vuanda na nganda baka kuza konkota mfumu gazwana ti mumezaba beno kile banani mekele kiadi bankuni na Kristo otozo salela nzabe soki makola suka nkola le biti na yebi yote ezalima wa yabitikile kusalela nzambi yabitikile bana nzambi tikile moyo ni maintenance na kukubika dizulu ya beto mbasi ve me bubu yai kilumbu nyoso ndenge na kudieta na ntoto yai zaba na kukubika dizulu yange dibundu sikama siama tata mananunga otole kwa zila lebite ti hakifu ya amba mubika ya mbasi hadi ambu ya mbabusu ve kilumbu nyonso diata na kati ya bome ya tata nza basko yebi lobi na yote ngebe zaba mbasi ya ngeve kuvwanda ve muntu na yiske zonda ti mumezaba ngeve ngekele nani yandi tinena nke kanga inzo bake kuza konkota ti mfumu zibula beto yandi ke zonda ti mumezaba benove alors bake zonda ti beto diaka nange beto nuaka nange ngelunga kabeto mabu ya nzambi na banzila nyonso yanke tubadia kati mumwezaba ya munu benove beno katukila munu beno baina ke salaka imbi vous qui commettez le mal beno katukila munu ça veut dire que la bantu nyonso bekena kuyirika imbi kilumbi ya mansukina kilumbi ya mfundusu yisu ke kukatula bao yisu ke kubenga na bao yanke ndo sababu na mbungulu bake kote vena kimfumu ya tata nzambi baina kena kuyirika imbi baina mesikira na kata mavanga imbi baketambula velemvo na kukota na kimfumo mazulu ni kula mfumu ke kumanga ti nkatu kila mumezaba ngeve bele bantike yidikaka mambo ya imbi mpange na Kristo inangeka na kusungumina kizingu yange wapi mtinga na kudiata na teresa tata nzambi eske ke mesikira na kata ya imbi ve wapi diambu na kena kusala ti bubu yai na teresa tata nzambi yani tala diambu ine imbi ina nenda sala ti ngeta ambula dizulu ya nzambi ve nge kotuso na dizulu ya nzambi ve wapi diambu ina eske yake nwinu ya diamba eske yake nwinu ya drogue eske yake nwinu ya malafu ya ngolo eske yake nikitantu kina kuyana na ntime yange eske nikitezo kukangila bapangi nganzi bazenimi kwani kwa kena ngele na kizingu yange eske ngana na kati ya ndiatulu ina ngele da kota na dizulu umukanisa ve bato boni yozana ngona vino ulobisaka bangote meyo mwana na nzambe bato boni yoso kangoli kanda na kati na libota ata ko bazali ba yini na yo maloba na nzambe lobiete aimez vos ennemis bénissez ceux qui vous maudissent priez pour ceux qui vous maltraitent mais biso to kangi ba ennemis miso na kati na biso bolingo ezalite biso na kati na biso ko tonga na ko yinana ko finga na makabu ya mabe tala mamu na keso lati betu nangena kutambula kimfumu ya nzambi asiki Yesu ke kuiza yani ke kuiza fundisa mezaba ina tiyani ke kanga mwelo ya yandi ina ke kanga mwelo mezonda ti ni kuna baina ke bikana na nganda ke vuana na kati ya nkweto so ya meno yani c'est là que vous pleurerez et grincerez des dents
quand vous verrez Abraham, Isaac, Jacob et tous les prophètes dans le royaume de Dieu, et que vous serez jetés dehors. Ni kuna benike dila, tango benike tala balami saki Yakobi, nariki mfume mazulu, beno wake losa beno nanganda, ni kuna benike dila, benike kweta meno, mutinu nsoki yankunga mezonza, esiba kweta meno yeta, kwe dede, kwe, ya tiye, ya tiya mfu. Avo ya zaya nga ya landa mvuluzi esibakunga evova ya mpasi ya mpasi mvu ya mvu avo ya zaya nga ya landa mvuluzi ni kuna ngeke kota na kudila asimu zabaka nga mulanda ke munu mfumu soki na ibana nga kasina sala ke na nzambe tango esiliko kokani oyo esenge na yo sala nzambe kati na bosolo kati na hypocrisie mwana na nzambe mo vadisi mo ino kati na mabe mwani nzambe ngebe vansha kizingo ngena kati ya imbi yoboko yebe siko zali makamoni nozo sala meme na mansweki mimi vuke kima nzambe ke kima babantu ngikela kuyidika ba mambo mingi ya imbi na mansweki ina na mission nzambe kele mbote ve ngike tambula kimfua mazulu va zaba yati ngike kwenda kisika na kele nkweto suya meno les graissement des dents ngike kwenda dila ngike kwenda kuyana tia nzambi sadisa beto yani kele kuzonda tini kuna des hommes viendront de l'est et de l'ouest, du nord et du sud, et prendront place à table dans le royaume de Dieu. Ba bantre katuka na lumoso na lubakala na londe na banda ba ke kuiza kota na kata kimfume mazulu yazo la zonda titala ba yina me vuanda ba banche ntete ba ke kuma banche mansukina ke kuma banche tete ya me zonda. Et alors certains de ceux qui sont maintenant les derniers seront les premiers, et d'autres qui sont maintenant les premiers seront les derniers. Na kuzona tieke na baina ketelati. Beto ina bandaka kusambila. Beto tu bandaka kinzambi ya ni beto ke nunga. Me banja mutimi na parce que le ancien ou ancienne kati na kusambila kati libundu. Yani pensete ya nokuma elongo, yani nokuzo dizulu imeni. Me mavanga yani ndika kusungika yauve. Yake mutimi na ngeke kuwa na mbungulu. Me kile baina ni mezaba nzambi tema ve. Yani wezaba nzambi tema ve miano kukipesa mvimba na nzambi nibaka na kuzonda ti babante mutini ngetala yani mekotoso na mukemba tata nzambi e ina ndikana kuzonza mambo yake parce que metala ti ba juif ni ina vandaka ya ntete ba ina waka mambo ya nzambi parce que ba samonaka tete na ba yuda yo me ba yuda yo mingi ke kubikana parce que ba vandika nsati ba ke le donc dikana ina kusolwa kaka ni ba ke kulunga kaka ni ba ke kotoso na dizulu nzambi kana kuzonda ti ve me ba payen yake na kukwiza manima yake ba paye ya meko mambo nzama nima mbala boso ke vuka avant même beno ba ke kotuso na mazulu balenda kuvuka plus que beno parce que beno tellement que beno ke rassuré que beno ke dikanda kusolwa beno ke rassuré tu beno ke kota na dizulu beno ke na kusundika diaka nkadulu ya beno ve. Alors ba yina mezaba nzambi na manima ke na boma ya nzambi ba ke na kudiata na kati ya boma ya nzambi ni ba yina lenda vuka ni kula ko ngazona ti les premiers seront les derniers seront les premiers. Katuka na kati assurance na ngeke na yao ti munu muke munsambi de muke bikula munu muke foso ya e ngeke penser ti ngeke mériter kimfuma mazulu kana nge sungi kan kadulu yangeve kana nge bika imbi yangeve ngena kukota na kimfuma mazulu asiki na mwana oya yisima akokota kwenda so tamu na ubangi na nzambe même mwana yemekuisa na manima ba yeye yemekuisa na manima ba ke kota na kimfuma mazulu parce que baka na kutambula na boma ya tata nzambi alfabet ke uvuna kanaka nzambi sadisa beto na kuzaba kudiata na bome yandi na kubika imbi ke kakidila beto mwelo ya dizulu bankundi na Kristo to lingana to sungana to salisana beto bika kwani lubelo beto zola sana beto katuka na imbi diata na bome ya nzambi katuna kati ya kimpala tika jalousie tika la haine tika hypocrisie tika makamonyoso oye koko pesa nkebo na nzambe te tika yango salela nzambe kati na bobangi po eto ojwa bokonzi ya likolo salela nzambe kati na boma na kati ya vumi pour que nge tambula kimfume mazulu tata nzambe salisa beto nyonso nandi sakuna mambo ya yandi amen Amen. Teka imbila nkunga tekele betu sambila Na teyenza ya yo sono ina vida po Isu wa ita mukutu kulu sana Isu
Bika beto sambila nzambi tache beto kina mazulu nzambi ya zola nzambi ya lenvo tata yankenda matondo mingi tata nzambi na mambu yange inangema kwiza longa diaka beto tata na suka ya bubu yai na kwiza bakusa beto tweto katuka na imbi kidivu wetu tambula kimfumu yange to longo la kati na bizaleli ya mabe to longo la kati na biyu ya mabe nzambe poete to yamba bokonzi na yonkolo to lingi kozala na libanda te nzambe mokolo wana beto zula be kuvanda parma ineke vanda na nganda kuteke vanda nkweto so ameno oh yisu lemvo yange sadisa di bundu yange na kuzaba kudiata na boma yange sadisa di bundu yange na kuzaba kudiata na nkadulu ya mbote yisu dolokolo yange bika lulendo yange mazulu lulendo ampevi ya longo ya kunoka na kati ya mameme yange nyonso na kuyoka bifu nyonso ya imbi nzambe tikete nkolo bampate no nzambe bizale na bango ebongwana poete to yamba bokonzi na yonkolo inangeke na kusungimila beto ntata nzambi inangeke na kutala mavanga bayange mambo yangeke nokaka ya mpamba ve soki yo lobibo ese komoni ete nkolo lingombo na basili kovanda mingi kasi na mabe moko na moko amisosola amitala nkolo na koyeba epai nini yazo nyongisa yo nzambe nini kokosala ete ya rate likolo na yo azanga bokonzi ya likolo muntu kukifyongo nina kotianike na kulanda mambu yai kotianike na kulanda lusambulu yai ikilenda sala tiani rate yani kondo ya kimfumi ya mazulu nzambi ya moyo sadisa beto na kubakusa na kusoba na kubakusa na kudiata na boma yange tata nzambi beto zula mona nkembo yange beto zula mona nkembo yange toni yuko mona nkembo na yo nzambe sunga bampate na yo o tozali kosalela yo ezala mosala ya pamba te me litomba ezala ya vwale kisalo ya mpamba ve mendandu fana kumanika tata nzambi katikati na dibundi yange ina bantangu nyoso bafana kuwa mambo ya nzambi bafana kusambila tata nzambi ka mambo yange kuvala na efe ya ngitukulu na katikati ba yange tata na kuyoka bifu nyoso ya imbi beto tunga zola kiyenge sata na kufa soni na bifu ya yandi ya imbi sunga bampate na yo tolingi biso nyonso kokota kati na bokonzi na yo nzambe kotika biso te matonje bele nkolo yinenge mezula ti dibundi yange kuvuka ni kuna tata nzambi luzola yange Yesu Kristo ezo yakeleti babantu nyonso kuvuka bakwiza nange koteneke mayele yakedika ni kuna ngeke na kukola mave na kulonga na kutwatsa dibundi yange na nzila ya mambo yange bieka beto nyonso na kedika bambuka moyo kimbevu ya COVID-19 kena kuamisa babantu na isi nyonso ata nzambi na mputu kuna na France tata nzambi na bas États-Unis kuna na Brazil bisika nyonso kimbevu yake na kuamisa na tena bwale beto nzambe longole na biso bokono o ya COVID-19 nzambe tia protection na kati bana na yo nyonso tozoe kati vague mosusu kalite mosusu ekomi ko yako ene kimakasi te nzambe yo zali nzambe pamela nyoso wana soki batu basili na mokili banana bakobondela yo nzambe ko tika ba yo te nzambe tia elembo makila na yo likola bana na yo nyoso nkolo au nom de Jésus pour te virer sur atteindre la batote manisa kwandi ya tata nzambe lenvo lakisa bunene yange o matondo nene ngena kusana bwala beto sala pena baisi ya kaka ndito talisio pe mboka na biso Congo tokomi ko belema na mars nzambe bas élection présidentielle ko salama tozali na posa ya kimia oyekoba tozali na posa ya kimia oyekoba nzambe longola biso nyonso yo keseni katula beto nyonso kufona kana ve beto kile na nsatu ya kizunu ya kutata bana tata nzambi nyonso kuluta na isi ya lenvo yange tata nzambi na isi ya kizunu yange Yesu Kristo matondo na yenge na kuwila beto vieka beto nyonso na kedika sabu na ngeke nzambe kedika na nkumi Yesu Kristo fumu ni vuluzi ya beto amen amen to jwangi si matondo ebele na lingoma na nzambe nyonso
bosili kolanda liyangani oyo bisika nyonso bozwami nzambe apambola bino nzambe sakumina beno nyonso bene melanda lukutukuni ya bisika nyonso beni ikele tata nzambe kusakumuna beno lutisa kilumbu ya mbote ya lumingu yai nzambe vuanda na beno wizanto watusakumuna funga kiese tusaikisa funga kosi wasadisinda una vitulu wajibulwa solele Yesu sona sandi solele Yesu sandi yani to atusakumunu to amoyo ikulusi solele Yesu sona sandi solele Yesu sandi yani to atusakumunu to amoyo ikulusi matondo nangeta tanzambi na ina ngame vangela beto na lukutukuni yayi kemo na masika biki afutukala ngeti bieka di bundi ngene so na kedika sa ngekele nzambi ya kedika balutsa kilumbu ya bote tata nzambi kintwa dange Yesu Kristo na nkumbi Yesu Kristo fumu nimvuluzi ya beto. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Recevez la bénédiction de Dieu. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion bienfaisante du Saint-Esprit soient votre partage. Soyez bénis, peuple de Dieu. Amen. Amen. Bonne journée à tout le monde. Merci.